Water, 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 you water, melon, water, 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 melon, watermelon, water, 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 melon, water, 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 melon, watermelon. Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku mau ngasih kalian tutorial cara mengubah suara efek di TikTok. Dan ini tuh lagi viral banget sekarang. So sebelum lanjut, jangan lupa di like, komen, dan di subscribe. Oke guys, langsung saja kita mulai ke videonya. Nah oke guys, jadi sekarang aku udah masuk ke TikToknya. Jadi sebelumnya kalian tinggal update dulu aplikasinya di Play Store atau App Store. Nah jadi caranya tuh benar-benar gampang banget. Langsung aja di sini kalian bikin video seperti biasa yang ada ngomongnya gitu. Nah klik aja yang tanda plus itu. Dan di sini aku bakalan rekam suara aku dulu seperti bikin video biasa. Langsung aja di sini aku bakalan rekam. Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Nah oke guys, jadi itu tadi udah aku rekam suaranya. Dan gimana kak caranya biar bisa diganti gitu suaranya? Jadi caranya tuh bener gampang banget. Kalian tinggal klik aja yang tanda panah ke bawah. Kemudian kalian klik pengeditan audio. Nah, di bawah sini bakalan muncul fitur-fitur suara yang bisa kalian gunakan. Di sini tuh ada banyak banget yang bisa kalian pakai. Dan di sini aku bakalan pakai suara yang lagi viral banget sekarang, itu suara licik. Langsung aja aku klik. Dan kita tunggu dulu sampai prosesnya ini selesai. Dan ini bakalan diterapkan ke seluruh audionya ya guys. Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Nah oke guys, jadi itu tadi dia suaranya udah keganti gitu pakai suara licik yang lagi viral banget sekarang di TikTok. Kalau udah, kalian klik aja simpan. Dan ini kalian bisa langsung post di story atau di TikTok kalian. Nah oke guys, jadi sekian dulu video dari aku. See you on my next video. Bye bye.